Uchiha, sing kéto. Yakin? Sombong. Tamu-tamu belah. Mai ke Bukit Sari. Oké. Penabuh luar biasa, tapi tidak bisa menyesuaikan faktor pada orang tua. Dueg nabuh sing bisa mentolian, ya, nyén tabuhin ben aé. Nah. Maaf, Anda tamatan ASI, Kukar, ASI. Maaf, jangan Anda tersinggung. Ah, bagus. Iya. Né uling pidan dadi pregina. Wah. Makeber tabuhné, sing nyak ngidel. Udah main-main. Udah mesti main-main, malu liu atau apa mereka gamelan? Wah. Ujang mesti tamu nak nyiram. Eh, kuangan ben sibak. Eh, banyu. Jawab. Sing, hah? Ada tabuh angklung, nyaman-nyaman cini gonyang nombor tangan. Berarti bumet san oleh. Nyaman-nyaman gonyang nombor tangan. Eh, artinya gini, artinya bendan ci mati gitu. Bulut san medelokan ke bang. Iya, ngomong gitu. Oh, nyaman-nyaman cini, Bu. Nyaman cah Bukit Sari. 80% panjak di puncak ni nyaman cini. Bener, cang, agi, cang. Oh. Kerahan. Wih. Pasek balen nah. Dong enak. Tumben jani penabuh béh. Ben Calonarang ini, semi Calonarang. Semi kan? Tunian. Hah? Gamelannya bersaing. Hah? Jani si Dori. Hah? Berarti ngadakang nak tua paengalan bangka. Berarti Anda tidak senang dengan penampilan orang legend-legend seperti senior dengan saya. Anda generasi penerus, jangan coba-coba dengan orang tua. Calonarang sing ada bangké. Woi. Oh, ini yang mau bangké. Wow. Ini sing nawang berita terkini. Kéngkén nih. Yén Calonarang di sidan nak biasa. Biasa. Apalagi di Bali Calonarang biasa, mesti bangké itu biasa. Biasa. Ané jadi unik Bukit Sari. Unik ya? Sebenarnya Calonarang sing misi bangké, tapi unik misi calon bangké. Dong orang calon bangké, jeg cang on bangké. Ampura, Betara Sakti ring Puncak. Cerita Betara Sakti ring Panjak Nur Bangli. Puncak. Jani ci nangkang, penabuh nangkang. Alih. Léak. Do borang Bukit Sari bejumah nih. Léak, oh, belah pané gila kungkang, aku dah ada léak. Sidan, jaga perang, peteluan, kadang liwat kaja, guliang. Aku dah ada léak. Enggak ngomong nah. Ya mula bani alih léaké. Wih. Oleh manja ini. Wih. Amah, dah lah. Wih. Wih. Oh, iya. Ngetelah-telahan ngayah. Banyak. Sakti, dini di Bukit Sari. Ganti. Ah, yang bener. Mambalen nah. Jani metelah-telahan tiang ayah. Nyén bani. Sing. Bani ngomong kéto. Cek alih, léaké. Bani ngomong. Jani édéngang. Wah. Nyén ngomong. Nyén ngomong, mai. Sing. Nyén ngomong dong. Tuh asli léak maksudnya. Wah, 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 nah, nah. Gitu. Sing tepuk. Jadi ngaji kok. Nyén ngomong dong, mai. Tetumbén tiang ayah. Wah, nyén ngomong dia. Sing. Penabuh bangsat. Ampura mangku. Wénten Jan Bangun Ida ring jeroan, ampura titiang. Titiang mriki ngaturang ayah penikan wénten nyaman-nyaman titiang, bah, beli ngayah mai ke Bukit Sari, tiang sing mabekel sesepukan. Aku dedel léak. Wih. Mai jani amah Pétruk ceklak-celakan. Lo kadéna cang amah arak nah. Aci mabuk sini, mabuk sini. Becik caci mabuk. Oh, telung botol amah ci arak. Nyén. Cai. Aku lo. Telung botol. Amah arak. Punya berarti ci. Nya orang punya. Men? Munyi cang ada. Men, punya. Eh, cang ada punya. Men? Ngomong kan, nah. Tapi apa kéngkén cang amah, cang bisa ngontrol introspeksi pada diri. Bar arak amah onyang, tapi saya bisa. Bagaimana yang baik dan yang negatif. Iya. Pada aku amah cang ngaco. Ini kang alih léak, ini mual nih. Jangan tinggal. Nyén tuh nak nokokmu nih. Mungkin tawa. Aduh, apa main léak, ya teka jadi léak seret bisa mabading léak. Adi, adi, adi. Men nyén amah, masa ci amah, kulit sini keriput. Kulit isin sini bedik berdua ngalas amah. Cang nih bahaya, sini melengah. Engkén dadi undang dua mai léak, ukuran léak sing selera aja ci. Men. Makan. Ané ngundang cang. Men. Ané amah cai. Cang. Boleh. Boleh, bener tuh. Boleh kan? Lah ngomong nih. Tukang mik. Oh, ganti mik. Aman bener kan abatang nesena. Eh, sabar, sabar, sabar. Eh? Sabar. Ya lah ganti. Ya tumben ada léak meneng amah cai pelih bener gitu. Nenen, nenen. Bin belum? Hah? Do batur. Hanya bin usa, bin keblang-kebleng. Bin keblang-kebleng. Ya anu bin lung bin sing. Ini batu apiné sing beneh nih. Batu baterai. Nah, gitu deh. Yang penting ngumpi batu kan. Tahun 70-an tuh batu api. Liu lah nyama-nyama di sini. Tuh. Bro. Bro liu nyama-nyama. Bro. Bro. Bro liu nyama-nyama. Yang mancang liu di. Oh. Ané tepuk tangan tuh berarti nyama. Nah, ané tepuk tangan, nak nyama, nak kéngkén. Yang penting nu ngingetin ke anak tua. Ah. Aja. Ada persaudaraan dulu. Bener, cang kang ayah main kéngkén. Ah. Dia cing orang kéngkén. Kéngkén. Tumben, cang. Ping kuda ada bener hiburan. Ah. Panitia semeton Bukit Sari dia tersinggung diolas nah. Tumben nginget kéné Pétruk pang ayah main di pucak Bukit Sari. Eh, cina mulan jak tiban sing ngidang. Hah? Ngigel ci burine. Cai aja ngajakin. Cang, beli ayam, penting kan jadi pemain orang ayah. Bener, ping ayah ada kayak tuan, kayak tuan. Oh. Mara ada anak tua gitu. Eh? Ya sing takut menung kéngkén. Tuh mesti undang léak itu. Yang undang léak. Itu bukan yang cepat itu di Bangli gumi tenget ini lemeng awak. Weh, léak di Bangli takutin cai. Di Sidan tenget ngomong lu. Sidan. Ini undang léak, ci paling ada musuh. Ini orang ada musuh. Cai udah undang léak. Karena penabuh. Léak ngerenah tua angklung gamelan. Amen ceng angklung, cang sing gani ngundang. Benah cara cang uling pidan dari pergi no. Mungkin naik penabuh. Hah? Sing teh ngigel. Ini pergi na sol. Maaf, Anda jangan tersinggung. Sing tersinggung soléh, si ija ada tabuh cek sing ngigel. Ija ada muncul luung tabuh si igel, jangan sing bisa ngigel tapi nak menghargai luung tabuh. Aing tabuh. Igelang mending. Igelang. Men. Eh, mara gamelan cai. Jeng igel. Ngigel. Men. Anu, anu, jet, jet. Nah, geng. Yén sing ada kéto, kencang dong endah. Maron, kongwang, buah. Perli kanci penabuh, cai sudah bisa ngigel. Daripada sing, daripada cai sing ngigel, udah apa udah depur gini bengong. Hah? Ngigelang ibu motor luung tabuh, cing ngawak. Ngigelang. Dukung kreativitas apa ya gamelan aja. Apa gamelan? Ngigelang. Ngigelang. Mah? Angklung. Jelas. Gamelan apa angklung? Gamelan bangké. Ada bangké ngigel. Melang ngomong lah. Ada kén bani kén nak tua. Karan ba monto calonarangé di sidan, ada bangkéné mateken, kéné bangkéné tidur. Ada bangké orang ibané. Yén cang olih pidan dadi prenung mula sing taén, mungkin aing tabuh, cang sing taén ngigel. Oh, pergi apa pas sing ngigel? Drama gong. Oh, yang drama. Terus terang cang ngomong. Penggemar drama. Masyarakat nyén sing demen, nyén sing candu kén drama gong. Olih pidan. Jak bedik-bedik, odalan. Drama gong. Apa bedik di sini ada drama gong? Drama gong. Apalagi zaman ciri bukan tadi jadi drama. Jadi drama. Bedik, ayo sudah. Paling laris. Pidan. Bener. Mau jadi engkén. Sing ada yang ngubah. Gue kira cang. Gue kira. Oh. Berarti tapi ci yakin karena drama gong karena bangkit nanti. Pasti bangkit. Oh, apalagi saya pentas ini drama gong waktu ini di center kayaknya bin. Itu drama legend. Oh. Memang sulit. Maka mé ring pamedek sareng sami. Wénten drama mangkin sapasira dados ngwangiang drama. Tapi taksun drama tidak bisa seperti dahulu. Ya, benar. Oh, saya ngerti maksudnya, akhirnya taksu bidang drama itu tidak ada yang menyaingi. Bahwa lén dari segi kualitas komposisi pemain, Mas. Di samping itu, dia marem nembet. Hah? Bejang aku cang paling lirik, cang paling bisa. Oh, gitu. Proses lewat kanggen kudang tiban ngajain déwék bang nawang madan drama gong. Oh, artinya jadi yakin karo bangkit bén drama. Bangkit. Oh, kira-kira apa nak jadi beda dari singgung kayak yang bangkit Petruk nu hidup kayak itu. Tuh masalah. Ya nu suéca Betara Sakti. Iya. Di puncak Bukit Sari. Lantang tuh, cang. Mangku nunas icang beli nah. Pang lantang tuh. Adi mau beli enggak kan? Nyaman cang mangkuné tuh. Dulu nyaman cang, itu kasar mangku cang anjir. Ah, orangku, orangku. Orangku, orangku ini. Nyaman mulai saja. Oh, mangku. Oh, berarti calon mangku. Nih. Oh, pantas sih baru tepuk di belakang. Ku gitu. Wah, keren. Oke. Ku, ku. Oh, tadi gitu misalnya. Sing bani. Oh, pang singkat ku. Wah, iya, itu bel. Oh. Engkén ku. Oh, dadi gitu. Bani cang aja nyamuk. Oh, pang singkat. Singkat. Pang sing melebat. Juru mangku sing gitu. Sing. Oh, cepok gitu. Mari teka tuh. Oh. Baik, ku. Maru ngenah. Oh, ku gitu kan. Oh. Oh, yang cara itu aja peragaannya ada jadi mangku papat sebenarnya. Ku, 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 ku. Ya, mau beler. Ada beler. Oh, pang singkat. Pang singkat. Oh, cara raganan jadi mangku ku. Ku. Oh, yang misalnya mangku dalam. Kulem. Mangku pusat. Pusat. Lu main-main. Mangku alit. Kulit. Mangku cite. Kucit. Oh, ngawang. Ngaco niki mangku ngawang. Ada kemu pengsolan bunga itu lemah lengah. Apa orang ci? Cang orang ci pelih apa cai pelih? Cang pelih. Ané kén dadi singkat, ané kén sing. Anggal gitu. Walaupun jero mangku ci masemeton ada hubungan darah, tapi jero mangku ini sing dadi direceh. Cang sulinggih. Benar. Sing ngulian nama. Saja. Ngenang ragana genah linggih. Nyén ngetak. Nyén lah. Nyén ngadiané. Ada mangku. Mangku. Terdiri dari dua suku kata. Pas. Punya masing-masing arti. Misi arti. Mang. Mang aksara pinih suci pinih pingit. Ku. Ngukuhang dané sané ngukuhang aksara suci kasengguh jero mangku. Kena ngawak mangku dalem kulem. Mangku alit kulit. Mangku melanting kumel. Aduh. Mangku melanting kuting. Ampura mangku. Ya mangku ada beli kan biasa karena mangku. Lén busanané pelih. Benar cara omongané I Blau. Mangku, mangku, ngukuhang. Aduh. Jadi gini tuh. Tadi, no. Aku bak panjak lah. Makanya ya, ada panjak, ya kan? Yén Ci ngumpanin, ngumpanin soleh-soleh, gitu. Yén panjak pelih wajar. Wajar, kéngkén. Pelih, cang pelih, cang aduh. Saja. Ayo anak muda. Benar. Wajar, ngorén aduh. Ya nato ngorén cai, engkén, kén rima bersih. Rima, saling mengisi. Isi mengisi anak muda dengan orang tua, kerjasama yang baik. Apapun kerjasama yang baik, pasti akan sukses untuk menjalankan tugas selanjutnya. Nah, oh, apalagi cara semeton dini di Kesari. Hah? Ada semetonan uling di Sampiang. Sampiang. Oh, tentu di Betara dulur kabeh kan itu luar biasa. Benar, bukan batu. Hah? Itu kuning. Maksud bukit, oh. Sambiang Bukit Batu. Nak netoné rauh masih main. Seperampian semetonan. Bener. Jadi kéné, Dul. Cang ajak cing ngaturang ayah ini di jagat Kediri Raja. Ngiring sapamargan sugra pakulun Gusti Patih Madri. Pinaka tabeng wijang jagat Kediri. Raga awak panjak sing nawang apa? Bener. Kéngkén carané tunasin dah. Blauk, Pétruk, blauk, Pétruk, blauk, Pétruk, cek, cek, tata ci uyut ditu to. Nyén. Nyén to. Nyaman ci. Nyén to, nyén to, sing kena mancing ingat raos gelané. Mudah lah, nyama ini kenyat kita mah. Dia nyamatan-nyamatan ini. Ya kan? Nak beda. Hah? Nyén kadén tenawan telah tembok. Hah? Nyén, nyén né. Ni bos sesuunan ci pang tawang ci to. Waduh. Sesuunan bagian bun dagdag gitu kan. Sesuunan. Engké maksud ci orang bun dagdag? Men sesuunan, engké maksudné? Sesuun apa orang ci maksud ci mara to? Men bun dagdag kan mula suun, masa bun tengteng. Tuh. Tukang suun orang ci lah. Men masa baru engkén. Sesuunan koné. Ni bos sesuun ci ni nyengceng ni di jagat Kediri Raja pang tawang ci to. Sesuunan. Gultin, tai gultin. Bungut ci ni, orang nyengceng penabuh kan ini. Ngawag-ngawag bungut ci orang penabuh, nyén orang ci penabuh to. Men mara, itu engkén. Nyengceng dini jagat Kediri. Nyengceng. Ané nguasa, ya. Oh, Pétruk mara duweg pangkétan naké to. Oh, naké gugu nak tua mapeta naké. Cai bungut traktor, apa petangkal sing gugu cai. Mun cara sing nawang sesuunan, kudu kadén cara. Oh, Pétruk. Ya. Melang, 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 iban ci tu gelah lakar medal ijané. Nggih. Terus? Pang macihna, pang mawibawa, sapa medal gelah, aturang ida dané tepuk tangan. Oh. Lawan ida dané nitah tepuk tangan. Ané medal. Oh, si Patih Mantri. Coba cek awak. Nah, nah, kéto. Nah, nah, nah. Nah, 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 begitu melang, melang, iban ci ngalih tongos gelah lakar medal ijané. Nggih. Terus? Terus? Oh, ada dagang lagi. Apa? Ada kantin pura nih, Pak. Sampun apa-apa. Aduh, Pak, dia ngejang saya. Ini kan Pak, dia simpal ngejang nih. Aduh. Sekian. Udah budal lu ke sidan, Pak, tuh udah sandalnya, Bu. Pasti jangan repot. Ngawang-ngawang. Kenal lu, Bu, kenal lu. Jangan sandal dulu. Saya tawang sandal mall nih. Harus kenal. Tawang cicap sandal apa? Apa? Sandal kampil. Oh. Kampil gitu, kampil. Ya, cuma kampilnya wadah lulu, kampilnya. Kenal lu, Bu? Aduh, tuh bagus budu-buduan gini. Ya, orang situ bagus budu-buduan. Ini timpalnya Pedro. Eh, lu ngomong cang orang. Timpalnya Pedro. Cai ngomong. Timpalnya Pedro. Ya, ngomong pada orang bagus budu-buduan. Dan ini timpalnya nih, Puri Sidan. Pak Pedro orang. Kan timpalnya nih, gini, Puri Sidan, wénten. Nyén. Ada bagus. Terus mantri nih, ke. Agak budong gitu. Oh, budong lah kan? Nggih. Nyén orang situ. Kan unik. Tapi Ulih sidan. Mara ci ke WC apa sing ada? Cedok. Cedok sing ada. Nggih. Jani gelah ngigel langsé sing ada. Hah? Kéngkén kadén panitia serba nadak langsé sing ada. Benar tuh, angin udah angin sabut langsé. Ki orang si sabut niki. Nggih. Au. Sing kéngkén, ya ampun sing ada langsé. Nih, orang gelahan. Nah, itu. Lah, sang bujangga.